Аиааира амш аҽны Аҟәа имҩаԥгахо аныҳәатә парад иалахәхоит 650-ҩык аруаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны атәылахьчареи Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбазеи, аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзуреи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи рырратә гәыԥқәа. Апарад командаҟаҵаҩыс дамоуп Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Аминистр Владимир Ануа игәеиҭеит аруаа апарад амҩаԥгара иахьынӡазыхио. Сынтәа аруаа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит жәантә иреиҵамкәа. Аиааира амш аҽны идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа ииасуа аԥсуа афицарцәа рыбжьара иҟоуп забдуцәеи забацәеи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәызгьы. Иалахәын сабдуцәа рҩыџьа, саншьцәа рганахьала Бебиа Ҷыҷыкәа, сабду гәакьа, саб иганахьала Мышәба Ҳазараҭ. Сабду Ҷыҷыкәа хышықәса деибашьит, Крым, Керчь инӡхыҵуаз аплен дақәшәеит. Пленгьы, ҩышықәса плен ихигеит. Аплен аамышьҭахь, усҟантәи аполитика ус иҟан, штрафной баталионгьы дақәшәеит. Убри аштрафной баталион ҿы дшеибашьуаз Берлин аҿы, Берлин ахықәиҭтәраҿгьы дыҟан. Саб иганахьала Мышәба Ҳазараҭ, уи Сталинград далахәын, Сталинград аныргоз. Внимание! Ӷәӷәала дхәын, госпиталь дақәшәеит, агоспиталь аҿы. Убасҟан ӷәӷәала дхәын, дыԥсит ҳәагьы ашәҟәқәа ихану ыҟоуп. Ҳа иара госпиталь аҿы дақәшәан, иԥсы еиқәхеит, даан бжьҩык ахшара иааӡеит, сабгьы уа далан. Аҩаша аҽны Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы убасгьы Аиааира амшныҳәа иазкыз агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥган аветеранцәа рзы. Дара рхыԥхьаӡара зынӡа иахьмаҷхаз иахҟьаны аиԥыларахьы аӡәгьы дзымнеиӡеит. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа аибашьра аветеранцәа ирыдиныҳәалеит Аиааира амш 79 шықәса ахыҵра. Аԥсны аибашьреи аџьеи рветеранцәа рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Закан Нанба иазгәеиҭеит, 1941–1945 шықәсқәа раан еибашьуаз рџьабаа хашҭра шақәым. Аиааира иалахәлаз зегь ҳгәалашәоит. Аибашьра аҿынтә еибганы игьежьны иааз зегьы ҳарҭ ҳазхылҵыз ракәын, ҳаб иашьцәа ракәын, ҳгәылацәа ракәын. Урҭ ирылшаз аибашьра ду иалганы, иалҵны иааны иахьа иааины Аԥсны аргылара азыҳәа даара акрызҵазкуаз усын. Аныҳәа иазкыз аилатәараҿы аминистр идҵала аинралцәа Сулҭан Сасналиеви Сергеи Дбари рыхьӡ зху амедалқәа ранашьан гәыԥҩык аруаа. Аҵыхәтәаны имҩаԥган мшаԥымза 9 иазкыз аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.